¿Tienes dolor al despertar? ¿Notas tu mandíbula más prominente y rechinas tus dientes en la noche? Si respondiste que sí, entonces tienes bruxismo. Un problema muy común que causa dolores de cabeza, desgaste dental y tensión facial. En Dr. Andrés García R. Medicina Estética, tenemos una solución efectiva y segura. El tratamiento con toxina botulínica en los músculos maceteros. Solución definitiva para tu bruxismo y tu estética facial. Contáctanos y agenda tu cita.